Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima lafkhoer nae, yufma lafkhoer nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlar ni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae hawr, maqpyeuf haw-eu miqluf dzaeq ircuf huiq-eu, awqmaeq dzanq hawr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf muir-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui-aer maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saq ngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Nuima lafkhoer nae, yufma lafkhoer nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlar ni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae hawr, maqpyeuf haw-eu miqluf dzaeq ircuf huiq-eu, awqmaeq dzanq hawr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf-awr muir-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui-aer maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saq ngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Ngar Yeqsur Kali ma laer aer-awr, janzif taq-eu nuima pyav-ir paq-aer, paqkuv-anr nyaef-anr khaeq-eu khar-eu khoernar, guiqlanq dawqgaq ghae-ir-awr, arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu laer aer-eu heu-aq, Kalizaq armur-anr saqlaq geuf-awr sheuqghae-eu deuq mae. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, saqlaq geuf-awr sheuqghae-eu deuq-aq, aqcawq-anr cawq yawmuiq-aer ya cawq ghoer-eu mae. Aqcawq yawqha-anr cawq ghoer lar-eu maqngeur-eu yawqha ghaq aqcawq-anr ya cawq ghoer-eu mae. Nawqnae cawq ghoer-euq cawq maqmyaq nar-aq, aqcawq nawq-euq maeqnan maqcaw tae lar-a. Ngar sheuqghae ghaqle laer tiqgar-iq maqluv dov-ir ni, yaciv yama ya uv uv-eu lof-aer, yawqha-euq nymr-anr taef-aer khavnaeq-aq, nawq-anr ghoerlar-eu cawq maqjawr-a. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 15, yawhuiq 13 yawnyir 15 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr dzawgeuf-awr mrnya ni, ngar nawmaf-anr mrmaeq naeq ghaq-eu ma. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Zaqkhaq bawle navmaqtser maqhuiqdzaeq-a. Myawqkhaer ghovle-euq ghaq-aq, aqyawf-anr khaerghae lef-eu ghaq navmaqtser maqhuiqdzaeq-a. Nymq-mr nawmaf garkawv heudeuq yasiq ghaq-eu lof-aer mr nar, nawmaf arnavni guiqlanq huiq-eu nga laer Yeqsur aer-eu mae. Heu-aq, sheuqghae-eu ghaq-anr taf mae. Nawq-euq dawqpae tsawrhaq armyav ghaq jawrla. Nawr cawq armyav ghaq-anr cawqghoer taq le. Sanqpaq Yeqsur lof-aer tsawrhaq-anr cawqghoer nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf khar ir khar lar gar tsawrhaq tiqjawq sanr-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, Yeqsur ghawqshaq gaq-awr, aqyawfmaf mawf-eu jeq-anr nuinoeq nuima, guiqlanq saflar, shiqshaq jir paw toeqciv-awr ngaeqghae cawba naeq-eu mae. Tsawrhaqzaq sheuqghae-eu tsawrhaq-euq dawqpae duqpur mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq ma laer aerkhawf, caw tae lar-eu tsawrhaq maqjawr nar, canrnir nir gha-eu taefmae. Cawq maqcawq ghoer nya nar, aqcawq nawq-euq dawqpae maqsanr lar. Tsawrhaq maqghoer lar maqsanr lar-eu tsawrhaq, sheuqghae-eu tsawrhaq maqpyeuf nya-a. Sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufmawf khawf, aqcawq yawqha-euq dawqpae tiq ghaq-iq maqsanr lar maqghoer lar gar, aqsurghaq-anr maeqnaeq-eu. Aqdir sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha-anr maqngeur-eu, aqcawq-anr dawqpae taq-awr, aqcawq bimuiq bipar lar-eu laer laejae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq khoerghaq-anr aqcawq maqghoer-eu maqbaw-a. Siqnya paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr taf-eu oeq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, Kalizaq armur kharjav-eu jeq-anr nae poeqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, aqdui tsawrhaqzaq pyeuf mae. Tsawrhaq-anr noeqmuiq noeqpoeq-eu lafkhoer mrtaf-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, sheuqghae-eu deuq geufmawf-eu tiqjeq-aq, tsawrhaq-euq yawbym yawnya jeq geufmawf mae. Aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr mrnya sharnya nga laer mrnya-eu khoer ymqtsaq-awq. Smr jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq, tsawrhaq kharngeur-eu deuq naeq-aer cawqcawq nya nar, tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr khawf sheuqghae nya mae. Teumirnae, ghoerlar-eu tsawrhaq, sanrlar-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, nawr kharngeur-eu ghaq-anr cawqcawq ghoer nya khawf, yawmuiq-aer maqsheuqghae nya-eu tiq ghaq pyeuf-eu nar, yanr-awq. Nawr kharngeur-eu ghaq-anr cawq maqcawq ghoer nya nar, nawr sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiqjeq ghae nae-iq maqpyeuf lar nya. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 30, 37, yawhuiq 10 yawnyir 30, 37 lafkhoer hawsher. Nuima muiq-eu nuigaq byan-awr aqcawq-anr cawba nya-eu Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq-anr dzawgeuf-awq. Yeqsur zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq tiq ghaq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkor meuq-anr irluf ngae, tanrjoe-anr tanqpuq-awr, tanrjoe nae aqyawf khar-anr-eu jeq yurjir-euq uqtaf, shirtaw taeqni diq-awr bi ga yaf-eu mae. Khoerngae nan, pirma tiq ghaq garma khoerkanr-anr ir ngae, tanrjoe nae bidae-euq tsawrhaq khoerghaq gar gar irkeuv-awr yamawr ngae, ngaeq maqghae naeqni gar jawr dae ghae-awr ir-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Leqbir tsawrhaq mae. Tsawrhaq teughaq khawf, tanrjoe nae dae-awr gaq-eu teughaq-anr yamawr ngae, ngaeq maqghae naeqni pirma khoerghaq lof-aer gar jawr dae ghae-awr irdzeur-eu mae. Pirma khawr-eu Leqbir tsawrhaq khoer nyiq ghaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae-eu tsawrhaq mae. Tanrjoe nae bidae-awr gaq-eu khoerghaq khawf, aqyawf ha-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, ngaeq maqghae naeqni can-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq Saqmaqliv tsawrhaq, aqcawq tsawrhaq mae. Garma teukanr-anr oe ngae, tanrjoe nae diq nar taq-awr gaq-eu tsawrhaq khoerghaq-anr yamawr ngae, ghawqshaq khawf gaq-awr aqyawf gaq-eu dawqpae ir-awr, diq nar diq gawr diq leuq diq khaw taq-euq markhaeq marnar-anr aqgaf jav uir khawr-eu cir saevlaeq naeq-awr, saqpar nae lanrcuf-awr, aqyawf-euq manqtanqlav-anr ciqjiq-awr, daqyan-euq nymr-anr ciq-anr ghae-awr, yawmuiq-aer bosav lavsav naeq-eu mae. Yawqnan yawq aqyawf dov ir-eu laer ghae ngae, nymrsanr ghaq-anr pyur 200 bifnaeq-awr aer-eu, Heu 200 taef-aer maqloq nar, ngar par ghoflar ngae bif lanq naeq ma laer aernaeq-awr dov-ir-euq mae. Yeqsur zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq khoerghaq-anr aernaeq-eu, Pirma Leqbir khawr-eu Saqmaqliv tsawrhaq, tsawrhaq-euq smrmuiq-anr nae tanrjoe nae bidae-euq ghaq-euq dawqpae jawr-eu ghaq aqsurghaq nya laer, Yeqsur yanr maeq-eu saqlaq khoerghaq-anr narhaq ngae, aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu ghaq mir-a tawr laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Nawr khawf khoerlof-aer mr-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha dawqpae aqcawq sanrlar ghoelarni, Saqmaqliv tsawrhaq teughaq-anr ya dzawgeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler ni mr-eu jeq-aq, yanr jav-eu lof-aer mr-eu navmaqtser muiqdzaeq mae laer Yeqsur maeqnaeq laf-eu mae. Yawqha-euq tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur-eu aqcawq tsawrhaq-anr khawf, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer cawqcawq-eu garkawv aqdui dzawgeuf ni gharduq, Yeqsur nuima tsaq-euq mae. Tanrjoe nae dae-euq khoerghaq-anr, muiq-eu Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq nae cawba-euq garkawv yawjeq majeq dawq-anr nae maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr tsawrhaq heu smr ghaq-anr nae nawr yawqhar yawqha-anr hawngae, aqgeu ghaq-anr dur-eu nya laer mawrlar-eu nya. Nymq-mr ngar smr jeq aer ma. Tiqjeq-aq, tanrjoe tanqpuq-eu tsawrhaq khoerghaq tanrjoe nae lavjaq yurjaq duq nga laer haw-eu mae. Teugar durni, tanrjoe nuima piluf-eu tsawrhaq yawqha-anr muiqlarni, ngar aqsurghaq-anr aqjeq aqjox-aer myawf-awr shuir-awr khoeqdzaq khavdzaq nya-eu jeq nga laer haw-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, pirma khawr-eu Leqbir tanrjoe nae bidae-euq ghaq-anr mawr ngae, teu-aq, aqdui toeqciv paq-aer ghae-eu jeq maqngeur nga. Tov-aer ghae-eu jeq-anr toeqciv nya-eu yanr maqjav, yayanr pawr-eu gardzaq garkawv dov-eu tsawrhaq nga laer haw-eu mae. Aqyawfmaf-euq gharduq-aq, tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir navmaqtser myavpyawq navmaer yagar yanrsanrkhof kharjav-eu lof-aer yamr gar taqhuiq dzaeq-eu mae. Teumirnae, yashaq-eu jeq-anr maqshaq gha nanr, yabanq gha-eu jeq-anr maqbanq gha nanr-aq. Smr jeq tiqjeq, Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq tanrjoe nae bidae-euq puqler manrle-euq khoerghaq-anr mawr ngae, ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu nga laer haw-eu mae. Aqcawq aqdui-anr maqhaw nanr-eu khawf, aqyawf aqcawq-anr maqhaw nanrni maqghae ni ngaeqghae naeq-eu mae. Saqmaqliv tsawrhaq aqcawq nae noeqdzae gar daq-eu tsawrhaq mae. Yurdav tsawrhaq Saqmaqliv tsawrhaq-anr der yaq-euq yaq laer ja bu ja doer-eu mae. Aerkhawf, Yurdav tsawrhaq pyeuf-eu pirma khawr-eu Leqbir yawqha-euq tsawrhaq tanrjoe nae dae-awr gar gar maqcawba-aer, der yaq pyeuf-eu Saqmaqliv tsawrhaq nae cawba naeq-eu mae. Saqmaqliv tsawrhaq aqcawq nae noeqdzae gar daqhaw shaqhaw-euq tsawrhaq mirnae, yashaq yadaq luf-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer heu smr jeq luf pyeuf paq-aer tsaqlar nya-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq-anr lavjaq-eu tsawrhaq-anr yanpawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq jan-eu jeq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu uqdzan-aq, tsawrhaq-anr cawba-eu cawqcawq ghoer-eu heujeq mae. Kalizaq-euq yanr-aq, aqcawq-euq yanr yawqyanr yawq-anr nae aqjox-aer beugar ta laer aernar, Kalizaq dawqpae taq-eu-aq, yawqyanr yawq lof-aer yanrsanrkhof khawr-eu dawqmaeq dawqtsov-anr maqngeur-a. Cawqcawq ghoer gar dawqpae taq-eu mae. Kalizaq-euq yanr huiqdzaeq-eu khmq-aq, Miqyaer-anr gaq-eu tiq ghaq tirghaq cawqcawq ghoer-awr gaq-eu heu khmq mae. Nawr maqghoer maqgaq nya nar, mqtav ghaqkhaer-eu dawq siqnya ngaeqnya khawf gardanr maqtsoeq-a. Caelaer civ-eu tersar khawr-eu boeloe diq-eu tersar manr-eu lof-aer taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu dawq aqgeu dawq-a laer narhaq-eu gar Yeqsur aerkhof naeq-eu, tsawrhaq tiq ghaq tirghaq gaq-awr Miqyaer-anr gaq-eu heu mae. Heu taf-aer huiqdzaeq-eu zanrdawq khofdawq maqjav laer aerkhof naeq-eu mae. Miqyaer-anr cawq ghoer-awr aqcawq-anr cawq ghoer-eu-aq, Kalizaq yamr-eu jeq dawqtawvluf-eu khoertav nae huiqdzaeq-eu uqdzan tiq hmq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq oeq jeq yapyeuf mae. Tiq, tiqjeq-aq, daqyan-anr khaqnya-eu nymrsanr yapyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nargawr lavsav taqnya-eu javghaq siqnya tsawrhaq yapyeuf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, nuima nar-awr ghawqshaq-aer ghae-eu deuq-anr maeqbawq bif-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, garma sheuqmaeq-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Tiq, tiqjeq-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq daqyan maqya geuf-a. Aqcawq-anr daqyan bigeuf-awr, daqyan-anr khav-awr, aqcawq nuima sar-awr, ghaqnaq yanaq paq-aer yamr naeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nargawr lavsav taqnya-eu javghaq siqnya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Nargawr lavsav-eu tsawrhaq javghaq maqbif minav-aer nae aqjeq nar nya, aqmyan nae aqjox-aer nar-eu nya laer narhaq-eu mae. Khoerlof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq khawf, aqcawq-anr cawba nyani gharduq tser jeq yar jeq narhaq-awr, aqcawq-anr siqnya dzaeqlarni ya tser mr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nuima nar-awr ghawqshaq-aer ghae-eu deuq-anr maeqbawq bif-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Maeqbawq bif-eu tsawrhaq, maeqbawq maqbif siq khoer, garkawv ja gar yawmuiq-aer narhaq-awr nae taef-aer maeqbawq bif-eu lof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq khawf, aqcawq-euq garkawv kharngeur-eu jeq janaeq laf gar ya narhaq coer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, garma sheuqmaeq-eu tsawrhaq yapyeuf mae. Garma sheuqmaeq-eu tsawrhaq dawqja taef-aer maqja ni yale keuv-eu garma toeqmaeq-awr sheuqmaeq naeq-eu lof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq khawf, aqcawq-anr cawqghoer-awr, aqyawfmaf yale keuv gar keuvni ya toeqmaeq ya sheuqmaeq naeq-eu mae. Sheuqghae-eu deuq heudeuq siqnya-awq. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq maqyaf. Teumirnae, yiflarni sheuqghae-eu deuq ghaq bif-awq. Nuima nar-eu tsawrhaq aqcawq-euq nuima lavnar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yif-eu tsawrhaq taef-aer aqcawq-anr lavyif nya-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf maqyif-eu dzerdzaq jav-eu khoer yiflar mawf-eu mae. Yif-eu tsawrhaq taef-aer aqcawq-anr lavyif nya mae. Tsawrhaqzaq aqcawq nae yawqha-anr binoeq poeq biciq poeq mawf-eu nuima nuinoeq anr-eu mae. Teumirnae ciqpoeq naeq-awq. Yawqhar yawqha dzoeqdzaq nuinoeq nae mr-awq. Aqcawq-anr dzoeqdzaq nuigaq nae mr-awq. Tsawrhaq tiq ghaq-anr noeqpoeq-awr ciqpoeq ngae, aqdir aqmar nuima-anr nae khoerjeq heujeq laer tsaqtsov-awr, tiq ghaq-iq maqmawr gar khawf, aqcawq-euq maeqshi ciqpoeq naeq-awq. Tsawrhaqzaq iqnan navmaqtser nishawq bimuiq dzaeq mawf-eu mae. Noeqtmq duq bijav-awq. Nishawq-euq garkawv noeqtmq-eu jeq-aq, iqnan daef-eu manqtawf dur mae. Nishawq-euq garkawv noeqtmq-eu jeq maqjav-eu tsawrhaq, iqnan yawdaef daef-eu ghaq maqanr, laqkhaq maqcaer-a. Nishawq garkawv-aq, aqkar karyir garkawv noeqtmq-eu jeq bif-eu heu-aq, sheuqghae-eu deuq yamr-eu gar uqdzan tiq hmq mae. Tsawrhaqzaq yawqha-euq garkawv bi narhaq mawf-eu mae. Teumirnae, aqyawfmaf-euq garkawv narhaq naeq-awq. Cawqcawq ghoerni aqyawfmaf-euq nuima yasiq yamawr nya-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq nuima siqnya larni heudeuq siqnya-awq. Aqyawfmaf jav-eu, aqyawfmaf sharmawf-eu, aqyawfmaf noeqtmq luf-eu, aqyawfmaf uir-eu, aqyawfmaf bawqtov tov-eu garkawv heudeuq yasiq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq aqgeu paw yacan ghae-eu maqsiq nya-a. Garma toeqmaeq naeq-awq. Aqcawq aqgar aqjox-aer ya ir la laer siqnya ngae, sheuqghae-eu tsawrhaq ngar dzaeq yasiq nya dzaeq mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq garma-anr yasiq nya-awr, garma-anr yacan-eu uqtaf, garma yamaeq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq geufmawf yamawf-eu yawmawf lafkhoer taef-aer daefluf-awr, yawqha-anr yalar-eu jeq taef-aer mawf-eu mae. Aqcawq-anr maqbif mawf-a. Tsawrhaqzaq yawqha-euq khoertav keuvle-eu jeq doerdzaeq huiqdzaeq shaqdzaeq-awr, yawqha-euq yawlaeq-aq, aernya maqnyi-a. Yawqha-euq aryamq-aq, poeqdui dui le laer noeq-eu taefmae. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-euq yawmawf khawmawr-awr, aqjox-aer cawba-awr bimuiq lar paq nga laer, arbar barma-anr yahaw-eu mae. Tsawrhaqzaq ghaq ba-ir-eu yawawq mae. Teumirnae, sheuqghae-eu deuq ghaq yawkhav-aer yabif mae. Arsaq yawmuiq-aer saqnya paq-aer, aqcawq-anr cawba-eu tsawrhaq, yawqha arsaq yawmuiq-aer saqnya ni cawba-eu tsawrhaq jawr mae. Arsaq yawmuiq-aer saq-eu tsawrhaq, ghaqler-eu tsawrhaq mae. Shawrjaev ni ghae-eu ghaqkhav-eu nuima khaqduq ni ghae-awr, ghaqler-eu bafmaf-euq lafkhoer anr-eu mae. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq. Ngaq-euq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.